Rongkhang hawar Karbi rong sarama tumpen VDC cedon thekte pusi sodak pen kapachini pon. Karbi ang long rat cari pen hampang song atum celang si arsik jet pen mai kang nipon. EM amorsing ti sopan Land and Revenue EM pen arpu pasunang ji pusi nagurik surak samuan cetumpen ke hangpon. Volong ko maji pathua klamalong kiceng si soarlo so football kiceng po. Birta ke rado anaphan gardom pajolo gardom non birta than jebang sami ojang terangti non arju itha birtang tonpen. Karbi ang long autonomous council pen VDC puthak lamrai dengdet pen Karbi rong sarama etum chikroi don thek thepu pen prek jam havar Karbi rong sarama etum pen asyang tong chepadudundu. Lason thak thaksi nijang Karbi ang long rongkhang havar Karbi rong sarama etum pen chiti ni phai kretrok arni pherang kiama ingnipo. Rongkhang havar amai along amai phuilo asini tum tini serakote tempen tipang rumsi na tumang no yedu nangkok alam ke lapu hello Labang so pherang kiama long mai phupen kaning je ponki Traditional Village Development Council pachunang jipusi kedam tang surihini ra kretrok sianing kanpen nang chisong Lapen labang so puthak ke ECCM Dr. Tuliram Ronghang Radamai pialong kachedon don alam thi chepaklang pondu. Bonda nona PK EC tumpen VDC pua menpen akimia saisi klempon thurong along Karbi rong saramai tumpen ki chedon non hekthi pusi Rongkhang havar rong saramai tumpen sodak pen kapachingi pon. Bangso puthak non kachesong pen jongsi Kroi krilang puluti Karbi rong saramai tumpen ahiring tangrak pen kachesong asai deng ponang kok pupusi pachini pon. Non milom Karbi ang long arlu a constituency tinalongta VDC ka survey pon padu pon bomalong kang don kok jep hansi rong saramai tumpen sodak pen kapachini pon. Jongsi arjuje pulutangti sodak pen chistong pon thunang kok puputa than pachini pon. theke ni tum surihini ra kretrok sening kanpen ni tum chesong bom bang bomsi ni tum la bang so Village Development Council Traditional Village Development Council puthak ni tum chesong bom bang bomsi piniar nian tan ni tum chesong sesi chesong bom si in tonte si piniar nian tan ni tum chesong bom la bang so puthak sarkar ba council sor ni tum batai ni tum alang tum han chuning ri bom lo la pen chokpo pu bom lo nang pipo pu bom lo te bon dan ni la bang so ke chok ang thek piniar ni dan tum thek long da lo la ti tum ning dug lo itu Karbi ang long serakote rong sara tum ke dwan ke aning dug aning ko ke teklang lo piniar ni anta la si non ke ni tum la Traditional Village Development Council la so ke chun ji kali non ni tum ang thek long lo je non ke council pen la puson si non ke tum tek nong lok lo a theke along la tum census and bomb la pen piniar ni alang tum la puson si ni tum putha akaprek atuwar si klembom tame ni tum panang ke cak ateng pen ke piniar ni ta napi chun pi peda da join ni tum pin ning duk munduk mun sang plang nang lo la si ni tum ke la ke mangason ni tum chok ti la pen la ni tum ke mangason long li titi ni tum ke sang se la pen ni tum ke song bom ji la pen apar si ni tum ke song ang jeng ni tum ke patang pon bom po la si ni tum apan along ni tum han nang chak long ko ma ji long ta ni tum han chak lo VDC alam ke ni tum han pupedasi ni tum chairman ke la ke rong sara tum han si pivek pu ake hai tu diram rong hang ni tum han chak long ko ma ji long suri ar ngolong angno bang so alam klaran tum han tham apena pa da meni tum amana peng pen ni tum tuning ri dam tuning rat dam si alang di bohalong ni tum han nang chak dolo jok lo ti komari la nang tum han nang pivek pu la pen rong sara phan si chairman ke nang pivek pu la pen la bang so Traditional Village Development Council si la ke perai pon thipu pusi alang ni tum han chak lo la wi alam chak man jong ni tum homo apore si ni tum ning arong pen si alang phan archu lo la pen ning arong pik lo ni tum bon ta me piniar ni ke ning garong kali ni tum phan monduk montang atu mon sin tum phan
peklang rong la sini tum ke labang soala ma puthake ni tum ke kroidun thekte la pen tum rong asar karbi rong asar tum pen ke ni tum ke labang soalam pen ke tum deng thekte la pen ni tum ke labang soalam nak pichun pipet ke ni tum ke song bom ji la sini tum Bangso phirang kya mayalong rongkhang rong asar maya mai phu Edward Tiron chunbang Rostom bi nijang karbiang long rong asar mai chunbang Bronson Tiron lapen kapre rong asar the tum chitong pet pensi mai inipon Borthoil pen Gretson Timung Karbi Longri Abirta song bom ji ni tum Pinichi tini bhai kretrogarni Congress ASDC AAP TPCA CPIML Hamphang song KSU KSA Hamphang song ke batum chingrum tusi sorkari gangbra sa hemalong arsik jet pen mai ingipon la so mai along solar project give and take policy KEC pen longli khajana ador ke bat lapen ke votha langso penang an PS bang kaprek district along ke parlo puthak chikroidun thekthi la so puthak chelang pet pen chisong ponji pusi lamrai che parai ponlo pusi jakas chairman khorsing teron pen pachini pon son pho alam son pli alam do la so son pli alam puthak sige pa la ke son bang ke border issue lo in the context of the give and take policy adopted by the government of Assam and Meghalaya la so pena phige allotment of 18,000 bighas to the APDCL for building 1,000 megawatt solar project plant in Borjan constituency la so puthaka chingwailo la pen ke kopilo delimitation of constituency ta langdam lo bulote kopilo mai litu mai gen sidam la pen penanga dim ke habanganat dam jui pu si chethan la pen banganat dam jui ta la so party doan sitame congress sitame ASDC sitame CPIML tum sitame ningge dunlo put la so aprang la pen non a phi draft klang de phi ta final la long bangke la so teng si do ko pusi la sikado la so lam ye tanglo ampani si bangke la lo unreasonable increase of land revenue la so exorbitant rate la so kape kam bangke la ke kopiloma puji litum tribal la moni de tumbangke ki duk data moni tumbangke la pan ke kachi tuji longlia potta ke NG la sopena phi miadi conversion ji phansita la bangke sumkrungi la silahui ka dok we phuthak si chingwai lo la si chingwai bomlang la pen ke chingwai bomlang sita kachi perai de tenglo la son pli phuthak ke la kachi tong song doan bangke jointly si clempo program doan sita me memorandum le pinai konatma ke pinai la pansita la songkre pli tu me claim rap katpo unitedly Bangsolong Karbiang Long Autonomous Council pen APDCL atum aphan solar project kasilam ji aphan radatum sai ka chutiki boma long le ki pidet ji pu along chikroidun thekthi sai ka chutiki no along le pi po sonte thang ki pudun ji asonavi bonda non ke radatum ko ananing kan pen loni sai ka chutiki boma long le ki pidet ji pu along ke chikroidun thekthi pusi congress atum pening ji pon measuring 18,000 bigha Wasteland naine do pulote itum nang pudunye thaibe tok so long tame ne dak tame ningje dak lo la pen da dak jitu ki pidya de bangini tum non lang nam erlo 18,000 bigha dim bangke rong asor la pen ratu na bachini teng lo pulote 12,000 bigha bangke karbi tum long besi do la lopote effect ke ma phan bisi bangke la pehala army military ki BG pensi border protection ji pulo lata dolo la so phike je momota la punat anpen bangke boundary hisab momota arjab thibi phan bangke towar la jitu bypass ki pi hala tami silona bangka kol anjo sesi 18,000 bigha ki pilo pulote isia towar jong se pading thor pulote lage 40 kilometer an ba dukogi asa dak effect do la pen mesen along lake sai jitu ki la pehla dak elephant jitu akais tame corridor hisab se do lasi la dak bangke kunu poide ni tum bangha sota rong arat tum jongsi hadak pine kichini ne do pote kroy pustame kichini ne do pote lake kachini tum si than dam pen pakla dam ne West Karbiang Long Vothalang Soil AC constituency pen pinang ana polling station ki kapreka district kaparlu pon 8G palong chikroidun thekthi la so puthak pini ka chetong dun an break jam rat chari la pen ham phanga song atung chi song ponji bangda chok che
chokche along pu west chokche east chokche pen western tu jase mera bangke penang ana polling station bang along pe district dong ponde la bang te kre la pen longle philanga longle khajana bang pe bat bang la tu ke chokche pin lo la bang withdraw nei la no min lam ti bang la chekroi sar lo chekroi sar pen bangke nona bang iltum ku pipia bd pen si la so akam bang kapi chunji ma la bang iltum mathapo memorandum kipi pen cheng lo ku pen son kapre program ke la no Tongponji. Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister Tumangbong give and take policy along chikroi don thekthi. Karbi Anglong ke aprang pen ki do tang duya hoi ateng pen si che dovet nangji pusi apim jotson bi pen ningji po. Ahoy puthak pen hala solar project na pen hala MLA constituency delimitation ke chokchi na pen la longle pota akhajana pen chenglo premium ka do ko vela so ko pe bat ong chat lu so bangken itum claim ra pet po puse pinya ku ka chingrum thu athai sisia song claim lu prute sarkar ta nang chulang rop titi nang chulang rop masip korkret sarkar nang chulang rop nang alam welu no sia dam alam bang ke people of 6 silur po people of autonomous district hill district puse people of সংবিধান pen constitution pen people of salam pon na so salam pon ang ko bang ka dak ki du gela ka tu bhan papiu ba khai tu bhan ke rap nahi concession si pitu nahi ke rap nahi Pena hormu bang ke adha mane full payment pinang nilu adha payment si pinang po puan tak claim nang ya dim bang sip non ke hala kapre dim pen pangbar thulo pute non la so land revenue policy ke claim bang ke la bang ke mane abisi si da ke claim thujet mala so teng se ho implement lu plute Kuano man 90% akar bietum bang farupen bang proxy ke bakar bietum bang ke dak elong lagi pang bolapo kaya na ta pin elo pota ta julai elo pota be plute non sonak thak ha non le solar project pu pina project one po claim po hala hai lo la sini tum la so bang ke asong icc ke claim bom lo ta sarkar pen council pen ta la so bang response better posib Chilang pet pen se non ke claim thu po pen la Meghalaya pen ke chikroi give and take bang uthai bek nahi sarkar tu give and take lam thiebolo dake West Karbi Anglong pen Meghalaya aduya hoi along longlia lam kia puthak pen suluk soda katomon nang ke jap chingir mi pin. Karbi ara de tunjo pada kisung ka chechak ta KEC team Karbi Anglong ki Japon CM Dr. Tuliram Ronghang batai sita chihumri dam de lapen la so puthak press meet pen pin rem donanta hai hedet kupia pot lopusi KSA atum pen kaljupot. Ike chuning 2021 August achiklopensi nangklang lo Assam and Meghalaya 12 disputed site walangli tum pathikpon lo 12 disputed site pen 6 disputed site kalangli tum 29 March 2022 Delhi long Home Minister ang no memorandum sign lo non 6 disputed site ke Karbi Anglong West Karbi Anglong ar lolong Khanduli PCR Block 1 Block 2 la long pliadim do kolo engke la Block 1 Block 2 Khanduli PCR ar jolong la pini arni an 2023 arni 2021 but 2023 an pa an suluk soda katemon ke jaba phida Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang kacheri pon a government pini arni anta ethe press meet lapen press conference long ninja hebang ke nilitum Karbi Student Association pen ke pinrem lo jongsi Karbi Anglong along le Meghalaya pan 1 inch along le the being tung tepolote press conference hangra Karbi Anglong arat pan thanda ho non Karbi Anglong Autonomous Council tum dojo ajoine pen border long ke do arat lapen KSA pen chenglok angton Karbi Anglong general public tum ta confused that Karbi Anglong along le Karbi Anglong along le Meghalaya pidejima pu Karbi Anglong arat non pu the confused lasi through press pen nilitum KSA tum chuni kang tung CM Tuliram Ronghang pan jongsi alangli tum a government kachari pon BJP government tum Meghalaya pan Karbi Anglong le inchi along le the pipe polote alangli tum Karbi Anglong arat pan thandak nang jipusi nili KSA vice president pen CM Tuliram Ronghang pan chuni kang tung chorolo Pinichi tini phai kret trokarni nagorik suraksha manch tumpian Karbi Anglong digital news forum sa hemalong pirangkia maikangni Karbi Anglong along towar krong pinang selam section 5 along EM amorsing tisu loksi longli long kepan bag duji la pena sar piamenta
long keban bagduji lasi kosonsi lapu ana long li kacerai long arelo lake bidikang le masai pensi ke claim lasi lapu sona em aphan ke arpu pen pasunang jipusi nagorik suraksha manch mai phu mahajon kropen ning jipon tinan long package 5 along ke koson pen koson lo ne to em alangli sarpi lo labang ke bang namplang lo setameni lining jenang kokpo kajok ing tipi package 5 long kajok ing tipi pamen pen penang anadim do hisab lo te long ke bakta society tai ba long ke an amui le rok di la pen omorsing tisu ame thang amen tame la son thak thak si long ke bak do kokta hai ba society je lo la si alang li tum kinam pulutan te ko mantu si kinam lo la solong le plot ing koi thong kep along le kinam akhorot ko son lo lake nil tum rata chining tum lo ho to lang li kinam mane sa kinam pusita la tum non akimi kinam pulutan te halada ke do rat ke do barim tum han ha tu ili tum kadueta alam mga chinis ta ang thekave je pota ke long dam sumpik la tum han arni pahelat vare titi apor hot vare titi la pusom la si kopene kapasiksak kapanik nak dokok si halatum asai jok jesi latum han along li abang cipinang et maputa nili alang tum han akoy waning tum athe ko mat amunisi pinili dake klempon ke chok chia joini pini ratum ko alone la forland along ki sumdun lake kat duk ko da chini loke open secret pul loke lasi kat duk da chini lo lasi ke dam tangar nita lahai charmu saita ke do ilong lo lasi tang ke chok che nili than ulo ako ke wangjen da than thola lasi lahai ke chok che kat duk ka heavy group ke dam tangan tani lo omorsing tiso em alang li phan ke revenue and charge pen ke la phan ke u nang po la phan ke ing ton nang pupusi nili cm ake hai tuliram long hang phanta nili pachining tu lo athe alang West Karbi Anglong pen di mahaso an ka cheleng krong nia to war ka selam pon ja phan government atum pen siding pon bomlo lasila so long lia hem phu atum pen ka chirok tok pen du dunangji kali poloti long li ka via tum si moki amen klang dun thuli po puta pachingi pon thu lake krong ni atowar lo non kapeleji lasi hala krong ni atowar kapeleji amso get to la hadima hasawan kapeleji lake Nagaon district ta kroy putpo ladak district ke thom West Karbi Anglong Nagaon district lapen Dima Hasao a district la district ke thom Anglong kapuri la so tulen atowar 627 la so atowar ke Gazette of India la hello Gazette of India lo la si Ladakh Gazette of India hat dile pui bangke ki jusi ke je West Karbi Anglong arat nang litum aphan la at rong amen ta nang than ik et lo nang litum patta chi thik du noi la pen cm handa ko puthot dil ke chuni tung tung bangke patta ke long joy ki phan dongka mukam sarkulo long hala dak awar cycle Soarlo tumta lo ke thek la pen ke hema kam ke thek chot kali kapathua na ta paprang du nang jipu matha pongsi sangpi rotna rong hangpi international SBKF Dubai along gold medalist ke chepalong abang pipen chepatur pi ponalong mai phi sang pi dimi hanse pi cherap chetu dungsi kedam tang ji tini phai kre phorni bolong komaji pathu aklamalong ke chengsi soarlo football kapathu kapang chengpo ke chengsiarni rongbin lapen obijing thur FC tumang bongsi kapathu ponlo rongbin FC tum kapathu ke thek muchorajok obijing thur FC tum aphan gol krisi antha pongsi ke chengsi kapathuarni rongbin FC tum chepahai ponderlo ke chengsi kapathu ponarni aluhia manpen madhuram lekthe bukulia municipal board chairman Hemsing Teron bukulia municipal board vice chairman Anita Saikia bukulia sport association akong chunbang Bhupen Tokbi ward commissioner Bijoy Hanse Pranjal Sharma Gotom Banik Jonaki Lekthepi Langpher Kar bijutang somai pu ke hai timu lapen kapre manpen ki dotumta chetong nungsi ke chengsi kapathuarni mesen pen pachunpo wala bangge nilitum joint fee bangke surihni ra ke thom o pharo ke thom lasi nitum joint fee bangke endelo la pen non winner komasila so ke pathua klamlong final ni ke hai la bangge suring ko 2000 and then first runner up bangke lage suri cap 10000 lansi nilitum pajir pon kapathu kini ke chengsi ipo ne lage satgaon la pen ke dat kong jugat ko FC Ubensi Uwejing Tour FC Bensi atubi pang Sorlo Sotum jadi isi lama ke mission lo Sorlo Sotum
penana ji giding la puson ke pathu ketek longli tum dolo sanono bangke Juherjong all India master game long kacepate dun sampai rokna rohangki halang itu kabori pen ini na bangso kapatu dat ini tum set kono jadi ini tum katu ko beta bori dun no apen ke nasone ini tum so kapatu na bange ini tum kachu kono lalu Pinya Abirta lang si Kangton lo Kardong.